Lotjhani noke. Ibizo lami nginguThokozani Msweswe ngwakwaMasemula. Inengi lingazi ngoToploss. Ngibuya nge-Vlaaglagte number 1 ngesifundeni sangaKwaNdebele. Ngibuyile godi lapha ngithi mina #funda noToploss. Namhlanje-ke sizokuqala umenzi kanye nomenziwa. Aye nizwe kanengi musi nakukhulunywa elimini lesikhethu, kukhulunywa ngezinto ezifumaneka emtjhweni, kuthiwe umenziwa wenze lokhu, umenzi wenzani. Namhlanje-ke ngizokutlhadlhula ukobana umenzi uyini kanye nomenziwa uyini. Akhe siragele phambili-ke sitjheje bonyana umenzi kanye nomenziwa khuyini. Umenzi ngilokhu okwenza okuthileko emtjhweni. Umenzi kuba ngilokhu okwenza okuthileko emtjhweni. Kutjho ukuthi lento ekhona eyenziwa emtjhweni, umuntu oyenzako nofana into eyenzako kiloyo mutjho ngumenzi. Nasi isibonelo, iinkukhu zidla isiphila. Into edliwako lapha siphila, sidliwa yini? Ziinkukhu. Kungakho sithi into eyenziwa emtjhweni yenziwa ngumenzi. Qala ukuthi iinkukhu isiphila sidliwa yini? Sidliwa ziinkukhu, kutjho ukuthi iinkukhu ngizo ezenza okuthileko kiloyo mutjho. Siqale isibonelo esilandelako, ikomo ifahle isibaya. Kutjho ukuthi ikomo kilomutjho ngiyo eyenza okuthileko, ifahla isibaya. Iinkomo zivulelwa nguMhlekwa. Kutjho ukuthi uMhlekwa into ayenzako lapha yini? Uvulela iinkomo, wenza into ethileko eenkomeni. Kungakho-ke sithi umenzi ngilokhu okwenza okuthileko emtjhweni. Kutjho ukuthi uyawutjheja-ke bona lo mutjho ukhuluma ngani, utjheje bonyana lento leyo ekukhulunywa ngayo yenziwa yini nofana yenziwa ngubani kilowo mutjho. Lento le nofana lo muntu owenza leso senzo esenzeka kiloyo mutjho, ngikho lokho esikubiza bonyana ngumenzi. Umenzi lo uyamfumana ehloko yomutjho, uyamfumana aphakatjhana emtjhweni, uyamfumana asemaswapheleni ngomutjho. Qala lapha isibonelo sesithathu, iinkomo zivulelwa nguMhlekwa. Isenzo esenziwa la kuvulelwa kweenkomo, kutjho ukuthi uMhlekwa wenza okuthileko kodwana uMhlekwa lapha akasikho, akekho ekuthomeni komutjho. Uyakubona lokho? Ya, ungathatheli ehloko ukobana umenzi uba sekuthomeni komutjho, akusilo iqiniso lelo. Akhe sitjheje ubona umenziwa yena khuyini. Umenziwa ngilokhu okwenzeka emtjhweni, kwenzeka kikho. Kutjho ukuthi lokhu okwenzeka emtjhweni kwenzeka kikho nofana kuye. Kungaba mumuntu nofana kungaba yinto, kwenzeka kikho nofana kwenzeka kuye. Akhe siqale iimbonelo. Isibonelo, ugogo uluka umseme. Khuyini isenzo esenzeka la? Kuluka. Ugogo uluka umseme. Umenziwa-ke la kuba mseme. Kuba yini? Ngombana ihloko yomutjho yenza lokho ekukhulunywa ngakho, isenzo esenzeka kilomutjho emsemeni. Kutjho ukuthi into eyenziwa ngugogo kuluka umseme, wenza okuthileko phezu komseme nofana emsemeni. Lokho okwenziwa kilomutjho kwenzeka kikho, kwenzeka kiwo umseme. Ibala lithanyelwa ngudadwethu. Udadwethu uba ngumenzi, kuthi ibala libe ngumenziwa ngombana udadwethu lo wenza okuthileko kilo. Imbuzi ilunywe zizinja zakwaMtshweni. Lapha-ke umenziwa yimbuzi. Umenzi yini? Zizinja. Izinja zenze okuthileko embuzini, izinja zilume imbuzi. Lapha sifane sithi sisenzo esisendleleni eyamileko. Uyafumana bonyana emutjhweni munye ufumana izenzo ezimbili kodwana angingazi ukuhlangahlanganisa ngalokho. Uyabona lapha sithi zizinja zakwaMtshweni. Omunye angathi zakwaMtshweni lo sisenzo. Iye sisenzo kodwana akusiso isenzo mbala. Isenzo. Into eyenza okuthileko zizinja, zenzani? Ziluma imbuzi yakwaMthweni. Akhe siragele phambili sitjheje bonyana soke sizwisisile. Khupha umenzi kanye nomenziwa kilomitjho engenzasi. Lapha-ke ngibawa ujamise umgadangiso lo, uziqalele wena ukobana lezinto ekukhulunywa ngazo uyakghona ukuzikhipha na kilemitjho engenzasi yoke. Sigijimela ukuyokubetha umsana wakwaDima, umrabhu womuthi ukatjwe nguSinghalela, ikosi igwebe bakwaMahlangu, abesana bakha amawethe ngemlanjeni. Wena-ke zikhuphele umenzi, uzikhuphele nomenziwa kilomitjho, ukghone ukubona bonyana uzwisisile na. Uqedile? Nasele uqedile-ke ungamadanisa ukobana ukghonile ukukhupha abomenzi nabomenziwa. UThulari uyokubetha umsana wakwaDima. Isenzo esenzeka la kubetha senziwa ngubani? NguThulari. Usenza kubani? Emsaneni. Kutjho ukuthi uThulari ubetha umsana. Umrabhu womuthi ukatjwe nguSinghalela. Kuloya mutjho wokuthoma, uThulari ngumenzi, umsana ngumenziwa. Umrabhi womuthi ukatjwe nguSinghalela. Lapho uSinghalela ngumenzi, wenzani uSinghalela? Ukape umrabhu. Ikosi igwebe bakwaMahlangu. Ikosi yenzeni? Yenze okuthileko kebakwaMahlangu. Ikosi iba ngumenzi, bakwaMahlangu baba ngumenziwa. Abesana bakha amawethe, abesana baba ngumenzi, amawethe abangumenziwa ngombana kwenziwa okuthileko kiyo. Abesana bakha amawethe ngemlanjeni. Ngithemba bonyana sizwisisile. Nangakhenge ufumane kuhle umenzi nawumenziwa, buyela emvanyana uqalisisa bonyana sithe yini umenzi kanye nomenziwa. Ngithokoza khulu sizakuhlangana godi esifundweni esilandelako. Mina-ke ke ngibawa isiphande. Ngiyathokoza.